manu ke bisari kena thaka, dunia laga manu ke apni ke mati thaka, na? Dunia manu ke apni ke bhal eku nisibi. Isor para he apni ke jana, Isor para he apni ke mata, Isor para he apni ke bisara, etu manu apni hobo lage. As a Christian hoi kena, ene hawa te Christian hoi kena thaka tu apni hobo nalage. Jodi Isor para he moi apni ke najane de, kena, jodi enika koa laga din apni ke ahi ase, ahishe koile to aji apni Christian howa tu lab nai to, aji apni Isor kotha huni kena thaka lab nai. De, aji apni Bible huni kena thaka lab nai. Aji apni church jai kena thaka, prayer center bisari kena ahi kena thaka lab nai. Jodi Isore, jodi apni ke, moi apni ke najane, apni kun ase, koina jodi apni Isor para apni ke enika koi ase koile tu, ha? Etu Christian howa tu lab nai de, moi etu koi ase. Etu karne ami ketia bi amar jibon para Isore ami ke chini napa laga kam khan ami ketia bi kuribo nalage. Nohole moi apni ke chini napai, tumi moi osor para jai dibi. Ha? Enika koa laga din ami ketia bi ami Kali Luke chapter ami 21 laga 35 te ami verses khan sabo de. Luke chapter 21 laga 35 te ki koi kena rakha ase? Chor nisna etu din prithvi laga sob manu khan logote ahibo nimite ase. Dei, sabi. Chor nisna etu din apni logote achanak para ahibo nimite ase de, koi kena ase. Na? Luke 21 laga 35. Chor nisna etu din prithvi laga sob manu khan logote ahibo nimite ase. Etu karne he moi apni ke koi kena thaka na, Isore apni ke nachina tu hobo nalage. Isor tu achanak para jodi apni laga jibon te ahi jai koile sabi, apni logote ki hisab pabole nimite ase. Hey, chor nisna jodi Isor tu apni logote achanak para ahi kena thakise koile apni sabi de, na apni Christian hoi kena thakise koile, etu din apni logote bhal hisab pabole nimite nohoi to. Agi le bhal nisna apni bhabna he apni heaven te ghusibole hobo na. Jodi nijor laga ichha he apni nijor laga khushi te he apni koi kena jai ase koile tu, etu din apni norok laga rasta te apni karne rasta khuli kuri dile ase. Etu din apni alag alag rasta hoi kena apni jabo nimite ase. Jodi apni dunia te apni prithibi te thaka karne Isor laga ichha rasta hoi kena berai kena apni jai ase koile tu, mora piche te apni karne Isor laga rasta apni ke khuli dibo. Ha? Mora piche te jodi apni dunia laga ichha te he apni berai ase koile, apni karne norok laga rasta apni karne khuli dibo nimite ase. Etu din apni kobole nimite naparibo de. Eku bi jawab dibole nimite naparibo. Jodi apni heaven te jai ase koile, tate bi apni khushi pai kena jabo. Jodi apni norok te jai ase, thaka ase koile, na? Aji time te sabi apni kobole nimite naparibo na, Isor, moi prithibi te thaka time te sabi apni laga naam para moi kiman dangor kam kurise. Apni laga naam para moi kiman manu ke healing kurise. Apni laga naam para moi kiman manu ke madad dise. Ha? Apni laga naam para sabi kiman jaga jaga te etia amar Assam te ki hobo? Flood para na, banpani ahi kena sob ghor bari khotom ahi kena Assam eman hoi kena ami Arunachal te ami sabole pai. Ami to age te hoise ki bahar bahar te etia sabole pai na. Etia to amar Assam te bi to risk tu ase, maybe Arunachal, Mizoram, eman eman nai to, maybe etia to sabi tate bi pura flood hoi kena thaki ase na. Arunachal te bi pura flood hoi kena. Assam te bi kobole nai every year, etu na. Sabi, moi enika flood hoi thaka time te manu ke moi chawal khujai, toka poisa madad di, etu di, etu di, moi Isor kena, moi ke bacha dibi kena, aru moi ke ghurai kena, moi ke heaven te, moi ke etu nohobo de. Aji etu din ke hi apni ki ichha choli ase, etu laga samay te apni ghurai dibi. Sabi, etu koise, moi chor nisna achanak para apni logote, prithibi manu logote ahibole nimite ase. Etu din ke sabi. Achanak para apni logote ahibo, apni laga jibon te logote apni kiman kam korise, etu koise, apni jabo koise, etu kam ke napabo de. Sabi, moi apni dunia te manu kam korise de, bishi manu ke manu ke madad kori de, bishi manu ke manu ke madad kori de. Nadiye koile tu nokobo. Har manu tu hosa ke bi mon bikhai kena, hosa ke bi thaki kena, na? Eta Christian manu hoi kena, ami Christian manu ase, ami modu dia laga, ami amar kam ase, ami dia manu bishi komi ase to. Aji laga manu tu bishi manu he saman nadia age te camera lagi ahi jai. dikhi ase. Etu manu bhal manu nohoi de. Etu manu ke camera te recording kuri kena manu ke modot di ase na. Etu khan tu ekta dikhawa ase. Dikhawa. Na? Etu tu sob manu he jane, dikhawa ase kina tu. Jane? Jun manu hosa para mon kuri kena, jun manu de na, jun manu tu na, lagile manu ke janibo ni video lagibo, ini lagibo na, jane, jun manu ke manu ase de, etu manu tu na, tai ke modot dise de, etu manu na, tai ke modot dise de, na? Etu manu na, iman lakh kuri na, poisa kuri dise de, iman kuri na, dise de. Jun manu etu famous hobo mon ase na, camera loi kena jabo. Jai kena, clip kuribo, recording kuri kena, internet te post kuri kena viral hoi kena jabo. Etia sob manu ke comment te dibo na, bujho. Bhal kurise de. Apni nisina manu he amar community te lagi ase de. Etu dunia te lagi ase de, enika kuri kena. Bishi manu eneka dikhawa te kam kore. Sabi. Acha, aji manu video moi apni logot share kuribo. Aji apni khan ekta bhal hoi ase, chahe apni nijor tu ekla change kuribi. Jodi achanak apni logot ahi tu, age te moi koa nisina apni eku bi kuribo naparibo. Na, moi dangor kam kurise, moi bhal kam kurise, enika kurise, enika kurise. Apni dui kone nile napare. Jodi apni koise koile bi, etu laga answer apni karne no, nohobo. Apni pura tu misa misi ase de, enika he apni ke jawab kuri dibo. De, enika he apni ke jawab kuri dibo. Dunia te manu tu sobe kam kure bhal, age moi koa nisina, kuntu motive te kuri ase, ki jane apni tu etia hobo pare apni manu ke apni praise pabo nimite kuri kena thaka ase pare. Ya to apni Isor la kam kuri kena thaka ase kuri bi. Na? Apni hath uthai kena apni prarthana tu manu karne kuri di ase, jodi hath uthai kena prarthana kuri di ase, chui kena prarthana kuri kena di ase, manu birise kuri bi tate apni khushi pabo na? Khushi pabo. Apni jodi prarthana kura te manu ulia di ase kuri tu, jun bi khushi pabo. Nohoi. Apni manu biri dikhi kena khushi pabo. Etia apni tu nijhe ke kobo, moi laga takat para he parise de. Isor apni ke thank you, apni laga takat para he, kuribole nijhe parise de, koile jaga te tu, oh, moi laga takat para he. Iman manu kuri pare ase, kuri para nai, moi he kuri parise de. Ha? Enika dikhawa. Etu karne he sai. Amar Christian life te, Christian life hobo manu life ji ki hoile ami kinka ami ekta dikhawa ami hobo lage.